Merhaba arkadaşlar, selamün aleyküm, hayırlı Ramazanlarınız olsun hepinizin. Ben Şerife Yılmaz. Bu videomda yakaza halinde uykuya dalarken gördüğüm şeylerden bahsedeceğim size. Merhaba arkadaşlar, selamün aleyküm, hayırlı Ramazanlarınız olsun. Ben Şerife Yılmaz. Bu videomda yakaza halinde uykuya dalarken gördüğüm şeylerden bahsedeceğim size. Uykuya dalmadan yastıdan sonra gördüğüm şeylerdi bunlar. Beyaz bir kağıtta bir resim gördüm arkadaşlar. Bu resimde bir cami kubbesi vardı. Bu cami kubbesinde de oranın Mescid-i Aksa olduğunu hissettim. Sanki bana orayı gösterdiler ama bu resim ikili bir resimdi. Başka bir resim daha vardı, sadece onu gördüğümü hatırlıyorum. Büyük ihtimalle dedim ki bu İsrail'deki ayaklanmadan önceydi gördüğüm şey. Acaba dedim hani bayram namazından önce falan bir şey mi olacak diye düşündüm. Ben o gün TikTok videolarında, Simpsonlar'da bir şey gördüm. Görüntü göstermişlerdi yine bir Simpsonlar'da. Biri namaz kılıyordu bir çizgi dizide. Ve bir kız odaya geliyordu. Orada da bir resim gösterdiler. Oradaki resme benzettim ben gördüğüm şeyi. Bir kubbe vardı ve onun yanında bir resim daha vardı. İkili bir resimdi gördüğüm. Dedim ki acaba İsrail'de bir şey mi olacak da onu bana gösteriyorlar diye düşünmüştüm. Seccadeyi sermiş kılıyordu, evet, çizgi filmde. Oradaki sonra bir kadın gelip şaşırdı ve o resmi gösterdiler. Benim gördüğüm resimdi. Aynı bana gösterdikleri resimdi. İnşallah bir şey olmaz, bayram öncesi belki bir saldırı mı olur diye düşündüm İsrail'de. Ve bu İsrail'deki ayaklanmadan önceydi arkadaşlar gördüğüm şey. Bundan sonra da sabah namazına kalktım arkadaşlar, 10 rekat kıldım. 6 rekat kaza namazı kıldım. Ve ya bais zikrini çekerek elimi kalbime koyup kalbimi nurlandır Allah'ım diye dua ettim. Zikir çekerek, El Bais ismini çekerek uyudum arkadaşlar. Ve gördüğüm şey de Sivas'ın merkezindeyim ben arkadaşlar. Sivas merkezde çarşının ortasında kumaş satıyordum. Bir kumaş sergim vardı. Ve yanımda arkadaşlarım var ama bu insanları ben hiç tanımıyorum. Dostlarımmış. Diyorum ki bir yemek sektörüne gireyim. Beraber yemek lokanta falan açalım diyorum. Beni reddediyorlar. Açmak istemiyorlar. Hayır dediler. Hani normalde o insanları ben hiç tanımıyordum ama o şeyde sanki onları daha önceden tanıyormuş gibiydim. Çok ilginçti. Ve sonra dükkana sakallı, cübbeli bir adam geldi. Bu adam krem rengi bir elbise giymişti. Bana bir kumaş verdi arkadaşlar. Bu bir etekti. Bu bir etekti ve ben hiç dikkat etmedim. Bunu sat der gibi verdi sandım. Parçayı tuttum, eteğe. Krem rengi lastikli bir kadın eteğiydi böyle. Çirkin bir şeydi etek. Bana verdi, dedi ki al bunu dedi. Ben de kumaş zannettim. 3'e böldüm. Kumaşların içine attım. Sonra bana dedi ki başının örtüsünü dedi elin altına yastık etme dedi. Bu ne demekse. Başının örtüsünü elin altına yastık etme dedi. Sonra ben onun yüzüne baktım, o kişinin Nazım Kıbrisi Hazretleri olduğunu gördüm. Daha önceden onun videolarını da izlemiştim. Çok ilginç gelmişti. Allah rahmet eylesin, öldüğünü de öğrendim. Bunu görmüştüm, çok ilginç gelmişti. Bej rengi, evet, elin altına yastık etme dedi bana. Başının örtüsünü elin altına yastık etme dedi. Ben de kumaş alıp yırttım arkadaşlar. Kumaşların içine attım. Bana tutup öyle dedi. Yüzüme baktı. O ama önce fark etmedim, sonra onun olduğunu fark ettim. O kişinin olduğunu fark ettim. Yani hani ben tarikatlı değilim ama tarikatlı kardeşlerimi de sevmediğim anlamına gelmez. İslam'da Allah yolu herkesin, hani Allah'a giden yollar tarikat. Her türlü Allah'a giden yollar, değişik zikirlerle Allah'a ulaşmanın yolunda mücahit kardeşlerim, hepsi de değerli insanlar. Yani nefsini yere çalan, Allah yolunda mücadele eden insanlar.
Bunları hafife almamak lazım. İslam kardeşliği önemlidir arkadaşlar. Şu tarikat, bu tarikat diye de ayrımcılık çok kötü bir şeydir. Neden derseniz bu kadar İslam düşmanı varken tutup da insanların birbirine ayırması kötü bir şeydir. Üstelik bu kadar tarikat düşmanları varken, bu kadar çok İslam alimi değerli insanlar varken insanların tarikat hakkındaki ön yargılarını yıkmak lazım. İnsanların birlik olması lazım arkadaşlar. Yani çünkü düşünüyorum mesela bir kişinin yaptığı hatayı düşünün ki bir kasa meyveniz var bir tane çürük diye bütün insanlar kötü olmaz ki. Yani düşünün ki profesör, üniversitede bir profesör sapık diye bütün üniversiteler kapansın demek aynı şeydir mesela. Öyle şey olur mu? Olmaması lazım. Hani bir kişi kötü diye bütün insanlar kötü olmaz. O yüzden çok değerli insanlar vardır. Birine yaptığınız, hani birinin yaptığı yanlış bütün Müslümanlara da şey yapılmamalı, mal edilmemeli. Yazık günah. O insanlarda çok değerli insanlar var. Allah diyen insanlar var. Çok kaliteli insanlar var. Bir kişinin yaptığı hatadan dolayı da bütün insanlığı da silip atmak, o kardeşlerini de silip atmak çok yanlış. Çok güzel insanlar var onların içinde. Bu bir haksızlık olur ve bunun vebalini kimse de ödeyemez. Belki içinde bir çok değerli insanlar olabilir, Allah'ın sevdiği insanlar olabilir, çok değer verdiği insanlar olabilir. Yani o yüzden tarikatlar konusunda da Müslüman kardeşlerim hep birbirlerine bağlı olmaları lazım. Çünkü o kadar çok İslam düşmanı var ki bunlar böyle şucu bucu diyerek ayrıldı mı? Zaten en büyük kötülüğü insan insana yapıyor, Müslüman Müslümana yapıyor. Bu şekilde olmaması lazım. Hepsi çok değerli insanlar. Ben tarikatlı değilim ama hepsini çok seviyorum. Hepsi çok güzel insanlar. Öncelikle biz İslam kardeşiyiz. Yani mesela anlatayım size arkadaşlar. Ben İstanbul'a gitmiştim. Annemle beraber gittik. Biz orada otobüs bekliyorduk. Otobüs saatini bekliyorduk. Hiç tanımadığımız, yani benim eşimin patronuydu. Adam geldi bizi aldı. Akşama kadar bekleyecektik. Yani sabah indik. Düşünün hiç tanımadığımız bir eve misafir gittik. Önce şeye aldılar, iş yerlerine aldılar bizi. Orada bekledik. Adamlar bizim için iş yerini terk etti gittiler. Bunlar Mahmut Hocacılardı. Allah rahmet eylesin. Onda çok değerli bir insandı o da. Ondan sonra oradan da bizi kendi evlerine hanımı yemek hazırlamış gittik. Oturduk. Bizi hiç tanımıyor bile. 2 daireyi açmışlar. Çok kaliteli insanlar. Kadın hemen sofrayı donattı. Bizi hiç tanımıyor. Sadece misafir gönderiyorum dedi. Adam bizi götürdüler. Arabayla bıraktılar. Annemle beraber otobüs saatine kadar dinlendik. Çayımızı, çorbamızı kadın kalktı hizmet etti. Bizi hiç tanımıyor bile. Çok duygulandım. Anneme dedim ki bak ne kadar güzel anne. İşte bu İslam kardeşliği dedim. Yani seni tanıması gerekmiyor. Allah emretti diye mesela yolda kalmış insanlara bile sırf bunun için Allah sevgisinden dolayı alıp misafir ediyorlar dedim. Çok sevgiyle doldu içim. Yani düşünün ki ben o zaman 13 yaşındaydım. Oraya gittiğimiz zaman İstanbul'daydı evet. Yani çok güzel karşıladılar. İnsan mesela değerli insanlar görünce İslam'a yaklaşıyor. Güzel davranışları mesela insanın kalbini çeliyor arkadaşlar. Yani çok değerliydi. Davranışları çok güzeldi. Kızları geldi böyle çiçek gibiler. Hepsi bembeyaz, tertemiz yüzlü böyle bir görseniz uzun elbiselerle. Yüzlerine bakmaya kıyamazsınız. Yani o kadar güzel insanlardı. Allah razı olsun. Ben de güzel bir ana olarak kaldı onlar. Ve ben çok duygulandım. Oradan ayrılınca hatta gözlerim doldu ağladım. Dedim ki bak anne görüyor musun hiç tanımasına gerek yok insanların. İslam kardeşliği böyle güzel bir şey. Hani düşünün ki İslam kardeşliği birbirine bağlıyor. Yolda kalmış insanları sırf Allah rızası için alıp insan yani en özel yeri evine en mahrem yerine alıp misafir edebiliyor dedim. Annemle böyle bir anımız olmuştu arkadaşlar. Bu çok değerliydi benim için bu anımız. Hatta yani eşime de söylemişti ki o kıza demiş çok iyi davran. Onun babası yok bak demiş o öksüz. Ona çok iyi davran Allah rızası için diye. Beni tanımadığı halde o zaman nişanlılıydık eşime tembih etmiş. Demiş ki bak o çocuğa çok iyi davran o çocuk öksüz demiş. Beni hiç tanımıyordu bile. Bu çok hoşuma gitmişti. Bunu anlatmak istedim. Yani İslam kardeşliği güzel bir şey arkadaşlar. Kimsesiz bir insana bile hiç tanımadan sahip çıkabilirler yani.
Düşünün ki yolda kalmışlara olsun, ihtiyaç sahiplerine olsun. Bu çok güzel bir şey. Yani bir insanlar tarikatlı diye de kötü insanlar değil. Bir iki şerefsiz içinden çıktı diye de bütün insanlık kötü demek değildir. O kadar değerli insanlar var ki bu çok kötü bir şey. Birinin hatası o kadar değerli insanı silip atmanıza neden olmamalı. Hani düşünün ki bir profesör sapık diye, üniversitede kötü bir insan diye bütün profesörler kötü demek değildir ki. Hani diyebilir miyiz ki üniversiteler kapansın? Böyle bir şey denir mi? O kadar kaliteli insanlar var ki üniversitede sınava girmeye gidiyorum. Yani şimdi 3 ayda bir sınava giriyoruz. Açık öğretim fakültesi gidiyorum. Çok kaliteli insanlar, çok güzel insanlar. Öğrenciler yine öyle denir mi öyle bir şey? Bir insan hata yaptı diye ilim, irfan yuvaları kapanır mı? Yani bir kişinin hatası da büyük bir kitleye mal olmaz arkadaşlar. O zaman zulüm olur, adamlara iftira edersiniz. Bu çok büyük günah. Çok değerli insanlar var içinde. Yani hani düşünün ki mesela Mahmut Hocacılar da çok seviyorum. Mesela Nazım Kıbrisi Hazretleri de ben dinledim, sohbetlerini çok değerli. Onunla konuşmayı çok isterdim. Beni çok iyi anlardı. Daha önceden de ben mesela tarikatçı değildim, tarikatlı değilim. Şimdi de değilim. Ama onlara sempati duymadığım anlamına gelmiyor. Çok değerli insanlar, hepsini İslam kardeşliği olarak Allah diyen tüm insanları çok seviyorum. Yani düşünün ki mesela uykuya dalarken, uykuya sabah kalkıyordum ya. Sabah kalkıyordum, bana dediler ki direkt yanıma gelip Niyazi Mısri Hazretlerini araştır dediler. Bunu söylediler. Bu da Halveti tarikatındanmış galiba. Mısır'da ölmüş. Çok üzüldüm. Ayağında prangayla ölmüş. Yine Halveti tarikatındanmış. Orada eğitim almış. Çok değerli bir zatmış. Onu söylediler, araştırdım. Şiirlerine baktım. Çok üzüldüm ona. Yani böyle diyecektim arkadaşlar. Yani anlatacağım konu buydu. Sonra yaşadığım şeyleri size anlatayım yine tekrar. 2 haftadır, 3 haftadır neler yaşadım. Evet. Yine bir gün arkadaşlar namaz kıldım. Sabah namazını kıldım. Secdede dua ettim arkadaşlar. Secdede ne diye dua ettim? Secdede ben La ilahe illallah zikrini çektim. Sonra El Bais zikrini çektim. Ya Vedud çektim ve Leyse leha min dunillahi kaşfetun zikrini çektim. Ondan sonra biraz nefesim daraldı secdede olduğum için. Kalktım ve yatmaya gittim arkadaşlar. Uyudum. Uykuya dalarken gördüğüm şeyde de bir gökdelen gördüm arkadaşlar. Çok güzeldi. Işıkları yanıyordu. Kapkaranlıktı. Akşamdı. Yani belki geceydi. Orayı izliyordum. O kadar güzeldi ki tepedeydi gökdelen. Sonra gökdelenin dibinde patlama olmuştu arkadaşlar. Patlama olmuştu. Bu patlamada kırıkları topluyorlardı. Yani böyle enkaz gibi her taraf yıkılmıştı. Ama içimde bir huzur vardı. Orası Türkiye değildi arkadaşlar. Bu oranın nere olduğunu biliyorum da söylemeyeceğim. Söylemek istemiyorum. İçimde bir huzur vardı. Hiçbir üzüntü yoktu. Orada bir patlama olmuştu ama ben böyle gökyüzüne baktım. Hiç umurumda değildi yani orada olan bir şey. Baktım orada bir şeyler topluyorlar. Orada bir şeyler olmuştu. Niye böyle bir his oldu onu da bilmiyorum. Ondan sonra arkadaşlar yine çok güzel bir şey oldu. Ertesi gün yine sabah namazını kıldım, yattım ve Kur'an-ı Kerim dinleyerek uyudum. Yani kaçıydı, saat 4'üdü, sahurdan sonraydı işte, 4:30 falandı. Namazımı da kıldım, yattım. Ondan sonra arkadaşlar sabah namazını kılıp yattım. Kur'an-ı Kerim dinliyordum. O sırada ben bir şey gördüm, çok güzeldi. Bundan sonra anlatayım size. Ağlayarak uyandım. O kadar güzel bir şeydi ki bu gördüğüm şey. Bir yer sofrası gördüm arkadaşlar. Yer sofrasında bir şehidin çocuklarıyla yemek yediğini gördüm. Ben uzaktan izliyordum. Yer sofrası kurmuşlar. Onun öyle bir talebi varmış. Öyle bir hayali varmış. Nasıl ağlıyorum böyle. Öyle duygulandım. Böyle duygulandım. Sesim titriyordu böyle. Hem ağladım hem onları izledim. 2 tane çocuğu var. Küt saçlı. Saçları siyah siyah çocukları vardı. Şurada saçları. 2 tane çocuk. Biri kızdı ama biri erkek miydi onu tam göremedim. Sanki ikisi de kız gibi geldi ama tam da emin değilim arkadaşlar. 2 çocuğu vardı. Allah'tan bir isteği varmış, çocuklarıyla beraber sofrada yemek yemek istemiş o.
Aslında hani iki çocuğu yanındaydı ama öyle bir dileği varmış. Allahu Teala ona öyle bir sanki şey kurmuş gibiydi. Öyle bir isteği olduğu için öyle o isteğini yerine getirmek için çocuklarını da yanına vermişler. Aslında çocukları ölmemişti. O şehitti. Sadece çocukları yanındaydı. Ona öyle bir görüntü oluşturmuşlar gibiydi. Çünkü orada onu hissettim. Gördüğüm şey de bir sofra var ve çocuklarıyla oturmuş sakallı bir adamdı bu. Sakalı böyleydi. Beyaz gömlek vardı üzerinde. Sofrada oturuyordu. 2 tane çocuk yanında. Yemek yiyorlar. O kadar güzeldi ki onların mutluluğuyla ben mutluluktan ağladım. Uyandım ki nasıl ağlıyorum. Bir ağlıyorum böyle gözlerim yaşarmış. Hüngür hüngür ağlıyordum. Her gün bir şekilde kalkıyorum. Gördüğüm şeyler çok ilginç, çok güzel. Bazıları beni ürpertiyor tabii gördüğüm şeylerde. Bazılarına da böyle duygulanıp bakıyorum. O gün Kur'an-ı Kerim dinleyerek uyudum. Nereden baksan 2-3 saat telefonda açık bırakmıştım arkadaşlar. Sureler de peş peşe devam etmiş. Kulağımda Kur'an sesiyle uyudum. Yani o kadar alıştım ki Kur'an-ı Kerim dinlemeye. Yani düşünün ki günümün 3-4 saatini ben Kur'an-ı Kerim dinliyorum. Acaba diyorum rüyalarım rahmani mi şeytani mi? Ama sen Allah'la berabersin. Yani düşünün ki Kur'an-ı Kerim dinliyorsun. Yanlış bir şey yapmayan o dualar bile seni korur. Senin yanına yaklaşamaz diye düşünüyorum yani benim yanıma. Size de bunu size de bırakıyorum yani bunun şeyini, gördüğüm rüyaların tabirini, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Gördüğüm şey çok güzeldi ya. En son gördüğüm onu gördüm. O kadar ağladım ki anlatamam. Düşünün ki bir şehit olmuş. Ama çocuklarıyla beraber bir sofrada oturuyor. Sanki öldüğünün farkında değil gibi böyle. Ona bir ortam oluşturmuşlar ama. 2 çocuğu var ama öyle bir ortam oluşturmuşlardı. Çocukları yaşıyordu. Aslında çocukları ölü değildi. Zaten şehitler de ölmez diyor. Şehitler ölmez, siz onları öyle sanırsınız diyor. Allah katında diridirler diyor. Ama mesela öldüğünün farkında değildi. Ben ölmedim diyorlar zaten. Bazen gördüğüm ölüler ben ölmedim diyor. Hiç öldüğünün farkında değiller. Mesela annemi de rüyamda gördüm arkadaşlar. Ben annemi görmek istemiştim. Annemi gösterdiler. Annem öldüğünün farkında değildi. Sonradan ben fark ediyorum, bakıyorum. Sanki annem varken ki ortam gibiydi. Sonra birdenbire kendime geldim. Baktım benim annem ölmüştü dedim. Ondan sonra annemin yüzüne baktım. O kadar güzel bir ortam vardı ki onu bozmak istemedim. Yani sanki böyle o duyguyu yaşadım, tadını çıkardım. Annem yanımdayken olan hislerimi hissettim. Belki Allahu Teala da böyle iyi kullarına hiç öldüklerini hissettirmiyordur arkadaşlar. Sanki hafızasını yeniliyor gibi geldi bana. O insanlar mesela buradaki acılarını düşünmüyor gibi. Üzülmelerine bile müsaade etmiyor sanki. Sevdiği kullarını Allahu Teala üzülmelerine bile müsaade etmiyor. Çünkü şehitlere gerçekten çok değer verdiğini düşünüyorum. Hani düşün ki Allah katında ölenleri ölüler sanmayınız diyor. Zira onlar diridirler. Siz bilmezsiniz diyor Allah katında. Belki onlar da öyle hissediyorlardır. Yani düşün ki belki bu dünyaya ait hasretleri yoktur. Onu bile silmiştir Allahu Teala. Onların acı çekmesine asla müsaade etmez. Çünkü her şeyin en iyisini düşünür diye düşünüyorum. Bir anneden daha merhametliyse düşünün. Belki hasretlik acısı mesela çocuklarını burada bırakıp ailesini burada bırakıp ölüyorlar. O acıyı hissetmiyorlar diye düşünüyorum ben. Çünkü gördüğüm şeylerde çözmeye çalıştım, onu gördüm arkadaşlar. Bir şeyler daha gördüm de nasıl anlatacağımı bilemiyorum arkadaşlar. Onu da anlatayım. Bu dünyanın neresinde olduğunu bilmiyorum ama bir köpeğe canlı kıyma makinesinin içine attılar arkadaşlar. Köpek yediriyorlardı insanlara. Köpek eti yediriyorlardı. Dedim ki inşallah Bora Türkiye değildir. Yani gösterdiler, bir anlık görüntü geldi, köpeği alıp kıyma çekme makinesinin içine attılar. Çok üzüldüm. Ondan sonra bir hayvan eti, köpek eti yedirdiklerini gösterdiler bana. Yani böyle bir şey olamaz inşallah dedim. Sadece dedim hani mesela rüyadan ibarettir. Belki şeytani bir rüyadır da beni korkutuyorlardır diye düşündüm. Ama Çin'de de zaten yiyorlar. Belki orası Çin'di.
Bu gördüğüm şeylerin de nere olduğunu bilemiyorum arkadaşlar. Tam olarak mesela nerede gerçekleşeceğini bilemiyorum. Daha önceden de mesela gördüğüm şeylerde sadece mesela enkaz yerlerini gezdirdilerdi bana. Yangın yerlerini, felaket yerlerini bahsettirdiler. Çok ilginçti bunlar. Sizce de öyle değil mi? Bak mesela depremden önceki videolarıma bir bakar mısın? Sanki içime doğmuş gibi konuşmuşum. Sanki hiç farkında olmadan bunu bir bilinçsiz bir şekilde Allah tarafından sanki içime doğmuş ve konuşmuşum. Ben de düşünüyorum konuştuğum şeyleri, videolarıma bakıyorum, içime doğmuş gibi anlatmışım arkadaşlar. O yaşadığım, peş peşe gezdiğim o felaket yerleri benim çok dikkatimi çekmişti. Hani bunları belki de tam olarak söylemediler ama söyleseler ne yapabilirdik ki? Bir de o var yani. Kader gerçekleşecekse biz bunları bilsek de hiç önemi yok. Biz engel olamayız arkadaşlar. Hani düşün ki Endonezya'daki yeri gösterdiler. Sonra gördüğüm Rio de Janeiro'daki yerdi yine. Yani oralara götürdüler. Buraları niye gösteriyorlar dedim. Demek ki Türkiye'de de bir şey olacaktı. Acaba onu mu anlattılardı ben çözemedim diye. Yine benim kafamda takılı yani. Bir de videolarımı dinleyicilerimden gelen soruları söyleyeceğim size arkadaşlar. Biri sormuştu ki o gökyüzünde kıta çizgilerinde Allah yazısı var diye. O yazıları tam olarak verir misin dedi. Biz de dedi bakalım zikir çekelim o şekilde dedi. Yazıları hem Arapça hem de Türkçe paylaşacağım arkadaşlar. Size yazacağım burada. Onu söyleyeyim. İlk gösterdiklerinde ya Allah yazıyordu arkadaşlar. Ya Allah, Subhanallah, Bismillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah'tı arkadaşlar. Neymiş? Ya Allah, Bismillah, Subhanallah, Allahu Ekber ve La ilahe illallah yazıları vardı arkadaşlar. Gezegen dönmeye başlamıştı gördüm. Önce Allah yazısı vardı. İlk başta Esma'nın en başı zaten Esma-ül Hüsna'nın ve Allah ismi bütün esmalarındaki hepsini barındırıyor arkadaşlar. Allah'ın isimlerinin hepsini barındırıyor. En büyük ismi zaten Ya Allah. Gezegenin en önünde Ya Allah yazıyordu. O kadar önemli ki Ya Allah zikri. Kalp hastalarına Ya Allah zikrini çekmelerini söylüyorlar arkadaşlar. Ya Allah zikri. Ve El-Bais ismiyle Allah kalbimi nurlandır demek. Bir de bu aralar arkadaşlar size şunu anlatacağım. Geçen öğle namazından sonraydı. Ben çok duygulanıyorum. Bazen birilerine dua etmem gerektiğini hissediyorum. Sanki uzun süredir intihar etmiş birileri için dua etmem gerektiğini içime hep vesvese geliyor. Diyorum ki Allah'ım yoksa yanıma geliyorlar bunu benden istiyorlar da o yüzden mi bunu düşünüyorum diye çok düşünüyorum. Geçen resmen öğle namazından sonra dua edip ağladım. Çok duygulandım. Hani bu birdenbire olacak bir şey ısrarla bir şekilde o intihar eden dünyanın kahrından, kötü insanların yüzünden, dünyanın yükü, maddi yük yüzünden intihar eden birçok genç var. Görselliğine takılıp intihar edenler var. Sorunları olan, fiziksel sorunları olan, imanı zayıf olduğu için de bunları gözünde büyüten insanlar var. Yani yalan dünya, her şeyin geçeceğini düşünmek lazım. Bu kadar da insan kötümser düşünmemeli. Çünkü bunu ben de yaşadım arkadaşlar. Ben çok intihar ettim. Allah affetsin. Birinde sade kalp krizi geçirdim. 47 tane depresan içmiştim. Kalp krizi geçirdim. Az daha gidiyordum. Eksi oldu dediler. Geri cana getirdiler beni resmen. Çok kötü şeyler yaşadım. Bunu çok iyi biliyorum. Allah-u Teala ölmeme müsaade etmedi. Ve ben ilk astralimi orada yaşadım arkadaşlar. Çünkü o kadar kötüydüm ki ceset gibiydim. Ruhumun yükselip de kendimi o yatağa yapışmış halde o üzgün, o çökmüş halimi izledim. Yani düşünün ki hortumlarla kömür veriyorlardı zehiri almak için. 47 tane depresan içmiştim. Bir tanesiyle 4 gün, neredeyse 3 gün zoom olup uyuyorsunuz yani. Hiçbir şey algılamıyorsunuz. O kadar kötüydü. Bir tanesi. Benim içtiğim tam 47 taneydi. Ondan sonra benim kalbimin ritim bozukluğu çıktı arkadaşlar. Depresanlar çok tehlike. Elinizden geldiği kadar ilaç kullanmamaya çalışın.
Hani bu psikolojik sorunlarınızı da Allah'a sığınarak çözün arkadaşlar. Çünkü uyanıyorsunuz, aynı sorunlarınızla tekrar yüzleşiyorsunuz. Hani daha sağlıklı düşünmek için insanın Allah'ın ipine sarılması lazım. İlaç çözüm değil. Ben çok ağır ilaçlar kullandım. Yüreğimdeki acıları uyumakla çözemedim. Sakinleşerek çözemedim. Aynı sorunlar uyandıktan sonra yine ortada. İnsan hani depresyonla hiçbir şeyi çözemez arkadaşlar. Hani uyursunuz, uyanırsınız, yine aynı sorunlar sizi bekliyor. Daha sağlıklı, daha mantıklı düşünmek için biraz da kaderci olmak lazım. Hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak lazım. Kaza ve kadere inanmak lazım. Yani insan kendi yaptığı hatalardan dolayı da bazen kendini suçluyor. Ben böyle hatayı nasıl yaparım diye. Yani ondan dolayı da mesela hayattan kopuyor, küsüyor. Oysa ki her şey kader. Hani sizin yanlışı tercih etmeniz de kader, iyiyi tercih etmeniz de kader. Hiçbir şey kaderin dışında değil bir kere. Yani bazı şeyleri bazen kabul edemiyorsunuz ama kabul ettiğiniz zaman da hayat güzelleşiyor. Ben uzun süredir insanlarla tartışmıyordum arkadaşlar. 4 senedir susuyordum. 4 senedir, 5 senedir. Ondan önce de tartıştım, çözemedim. Susarak birçok şeyi hallettiğimi düşünüyorum. Sustuğum zaman hayat güzelleşti. Daha çok sırtımdaki manevi yüklerim azaldı. Daha kendime geldim. Benim çözemediğim şeyleri Allahu Teala sustuğum için çözmeye başladı arkadaşlar. Dua ederek çözdüm. Sakin olarak, sinirlenince zaten hiçbir şeyi çözemediğimi fark ettim. Hani suskunluk çözer mi? Suskunluk da çözebilir. Bazen insanlar hata yaptığı zaman üstüne gitmeseniz hatasını anlayabilir. Hani düşünün ki bir insan hata yaptı. Siz büyük tepkiler vereceksiniz değil mi? O büyük tepkileri vermediğiniz zaman o sizin olgunlaştığınızı fark ediyor arkadaşlar. Bu nasıl böyle davranıyor diyor. Yani karşınızdaki insan da hatasının farkına varıyor. Yani uzun süredir tartışmıyorum. Bir de kalp hastasıyım zaten. Tartışırsam bir yerde öleceğim diye düşünüyorum. Bundan önce de zaten büyük bir hastalığım olduğunu söylediler. Allah'tan ki öyle çıkmadı. İnşallah da olmaz. Tedavimi yarım bıraktım ben. Bu kalbimde ritim bozukluğu çıktı. Ondan sonra da boynumda lenf bezim şişti arkadaşlar. Bana dediler ki kanser olabilir dediler. Uzun bir araştırmadan geçtim. Artık yoruldum yani. Oraya gönderdi. Üniversite hastanesine gittim. Numune hastanesinde baktılar. Bu iyi değil Şerif Hanım yeri dediler. Tam boynumun burada kitle var arkadaşlar. Bu kitle ağrımıyordu ama kilo kaybım yok. Kilo kaybım olmadığı için de ben kanser olmadığını düşündüm ama iyi değil dediler. Hematoloji baktı. Vücudumun her yerine baktılar yani koltuk altında, kasıklarda, göğüste her tarafa bakıyorlar. Çünkü lenf bezi, lenf kanserleri en yavaş ilerleyen kanserlermiş galiba. Baş boyun kanserleri. Tam tomografiye geldi işte hematoloji baktı, kulak burun boğaza gittim, dahiliye baktı. 3-4 yere gittim artık yoruldum yani. Kesin bir şey de demiyorlar, Allah da demiyorlar. İyi değil diyorlar. Adam sesleyip direkt yüzüme dedi ki Şerif Hanım kanser olabilirsin dedi. Ama bakmamız lazım. Bunun yeri iyi. Dedim ki gayet iyiyim ben. Hani bir şeyim yok inkar ettim. Bir şey olmaması ağrımaması daha kötü dedi. Ondan sonra dışarı çıktım ağladım. Hem de çok kötü ağladım. O zaman böyle değildim tabii. Sağlıklı ve metin karşılayamadım. Dışarı çıktım bağırarak ağladım öyle. Oturdum hüngür hüngür ağladım. Bir çarşaflı teyze yanıma geldi. Kızım dedi elimi tuttu. Niye ağlıyorsun dedi. Dedim ki bana kansersin diyor dedim. Bir gün hepimiz öleceğiz dedi. Niye ağlıyorsun dedi. Dedim ki benim eşim yeni öldü ve ben çocuklarıma yeni kavuştum dedim. Hiç zamanı değil diye düşündüm dedim. Ölümün zamanı olmaz kızım dedi. Yani ölüm bir şekilde bizi yakalar dedi. Hepimiz Allah'tan geldik ve Allah'a döneceğiz de. O sırada o teyze nasıl denk geldi? Elimi tuttu. Hiç beni tanımıyordu bile. Bana öyle dedi. Çok üzüldüm. Bayağı üzüldüm yani. Ondan sonra tedaviyi bıraktım. Yani belki de olabilirim de önemsemedim ya. Hani bu da çok büyük günah belki. Hani düşün ki kanserden şüpheleniyorlar ve sen tedaviyi yarım bırakıyorsun. Sonuçları bile almaya gitmedim. Sinirlendim. İnkar safhasına geçtim. Ama zayıf,
Ben tedaviyi bırakalı da 2-3 sene oldu. Kızım yeni geldiği zamanlarda arkadaşlar. Çok üzüldüm. Hem kalbimde ritim bozukluğu çıktı. Ondan sonra da insan ahlakım değişti ya. Ölümü daha çok düşündüm. Mesela kalbimde ritim bozukluğu çıkınca kavgaları bıraktım. Çünkü bir yerde kavga etsem orada kalacağımı düşündüm. Yani mesela kavga ettiğim insanın umurunda olmaz ama sen orada hık diye gideceksin. En iyisi sus Şerife, konuşarak hiçbir şey halledemedin. Şimdiye kadar konuştun, ne oldu dedim. Yani konuşarak zaten çözemiyorsun. Tartışsan çözemiyorsun. Artık yoruluyorsun yani. Susarak da sen sustuğun zaman Allahu Teala hem mükafat veriyor. Yani sustuğun zaman diyor ki haklı olduğu halde bile kavgayı bırakana Allahu Teala cennette köşkler vereceğini vaat ediyor. Allah sözünde sadık olandır arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Yani bunu Allah vaat ediyorsa o size verecektir. Kavga etmemeye çalışın. Bunu böyle diyorum, ben imtihan ediyor arkadaşlar. Sinirimi bozacak size böyle derken bunu ben yaşıyorum. Ya sabır çekiyorum, kızımla tartışıyorum. Ya sabır çekiyorum. Sinirimi bozacak bir şeyler oluyor. Sanki o ismin esmasının sabrını hadi yaşa diyor bana. Yani sinirimi bozacak bir şeyler ortaya çıkıyor. Özellikle Ramazan'da sabırlı olacağım diye düşünüyorum. Oruçlar çok kötü oluyor arkadaşlar insan. Çok gergin oluyor. İlkindiden sonra, öğleden sonra hiç ağzımı açacak halim kalmıyor. O kadar yorgun oluyorum. Yani çok kötü oluyorum. Allah sabrınızı versin inşallah. Kimsenin de oruçta, Ramazan'da kalbini kırmayın arkadaşlar. Herkes oruç tutanlar var. Günler kısa. Yine de tutmaya çalışın. Oruç çok büyük bir sevabı var. Yani düşünün ki beden sağlığı için bile düşünün ki bir sene boyunca çalışan bir vücut düşünün. O bir senede de bir ay dinlendirmek lazım, mideyi olsun. Kolon kanserlerine, özellikle bak kolon kanserlerine diyorum. O bir ayda vücudun dinlendiği, kolon kanserlerinde tümörleri küçüldüğü, yok olduğu söyleniyor. Özellikle bunu yaşayan varsa, kolon kanserinden şüphelenen varsa oruç tutun arkadaşlar. Midenizde reflü varsa da bol su için. Hani düşünün ki ben de mesela midemden çok rahatsızdım. Ben 2 ayda sade 5,5 kilo verdim. Yiyemedim, içemedim. Midemde bakteri çıktı. Ağrıdan böyle ölüyordum. Midemde endoskopi yaptılar. Yara çıktı. Hala da kötüyüm, iyi değilim. Asit yukarı vuruyor. Reflü mü diyorlar, gastrit mi artık. Endoskopi de yapıldı. Çok kötüydüm de Allah'a şükür iyiyim. Az yedim. Saat 2'den 3'ten sonra 4'ten sonra yemek yememeye başladım. Az yedikten sonra da bol su içtikten sonra daha iyi oldum. İlaç vermişti, ilaçları içtim, daha kötü oldum arkadaşlar. Mide koruyucular verdi, şuruplar verdi. Onları içtim, daha kötü oldum. En iyisi az ye Şerife dedim. Kızartmayı kestim. Yaz boyu kızartmaya çok yüklenmiştim. Sıvı yağ özellikle. Ondan sonra kuru yemişler tabii, çekirdek olsun, zeytin olsun. Domates yeme diyor. Çikolata, özellikle sarelle ülser olanlarda çok tehlikeli arkadaşlar çikolata. Onlardan uzak durun. Hele Ramazan'da hafif şeyler yiyin. Özellikle sahurdan sonra hiç uyumuyor ağır yemekler yiyince. Allah korusun kalp çarpıntısı oluyor. Kalp krizi riski çok yüksek oluyor. O yüzden kendinize de dikkat edin arkadaşlar. Kimsenin de Ramazan'da kalbini kırmayın. Düşünün ki herkes oruç. Herkes mesela orada sabrıyla sınanıyor. Sadece siz tutmuyorsunuz beyler. Evinizdeki hanımınız da, siz işten geliyorsunuz. Tamam, elin kahrını çekiyorsunuz ama bayanlar da çocuk bakıyorlar, yemek hazırlıyorlar. Onlar da yani Allahu Teala zaten onların da bünyesine göre ev hanımlarının da işi kolay değil yani. Kadın daha zarif, daha ince ruhlu. Yani onların da işi çok zor. Siz de anlayışlı olmaya çalışın. Onlar da yine öyle. Yani anlatacağım şeyler bunlar da arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Yani anlatacağım şeyler bu haftaki bunlardı, yaşadığım şeyler. En son gördüğüm şey beni çok etkiledi. Çok ağladım. Çok duygulandım. Çok güzeldi. Öyle bir manzarayı görmek, o kadar mutlu oldum ki sanki ben böyle onlarla beraber o mutluluğu yaşadım. O sofrada yemek yiyorlardı. Çok duygulandım. Nasıl ağlıyordum, uyanmıştım. Böyle bir şey yok yani, gözümün yaşı yastığıma gelmişti. Hıçkırı hıçkırı uyandım. Çok güzeldi. Kur'an-ı Kerim dinliyordum. Yaklaşık 2 saat 3 saat Kur'an-ı Kerim kulağımda dinlemiştim. Otomatiğe almıştı. Yani hiç elimi sürmeden otomatiğe almıştı. Sabaha kadar onu dinlemiştim. Gördüğüm şeyler çok güzeldi arkadaşlar.
Yani bu hafta dinleyeceğim, anlatacağım şeyler bunlardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Metafizik Alem YouTube kanalıma arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile kalın.